On se vozi motorom. Han kjører motorsykkel. On se vozi biciklom. Han sykler. On ide peške. Han går til fots. On putuje brodom. Han kjører med skip. On se vozi čamcem. Han kjører båt. On pliva. Han svømmer. Da li je ovde opasno? Det farlig her? Da li je opasno sam stopirati? Det farlig å haike alene? Da li je opasno šetati noću? Det farlig å gå tur om natten? Pogrešili smo put. Vi har kjørt oss vill. Na pogrešnom smo putu. Vi på feil vei. Moramo se vratiti. Vi må snu. Gde se ovde može parkirati? Hvor kan man parkere her? Ima li ovde parkiralište? Finnes det parkeringsplass her? Koliko dugo se ovde može parkirati? Hvor lenge kan man parkere her? Da li skijate? Går du på ski? Vozite li se sa skijaškim liftom do gore? Kjører du opp med skiheisen? Mogu li se ovde iznajmiti skije? Går det an å leie ski her?